Lamkai hon, tulha, the first Sunday of the month a, tabanga Pathen thu a houlim dinga ihung len hi kaga ngaito le, kipa um kasan. Langkhat a kaga gel kit na le, kakisong lel in. Ipi chu hile, Pathen in phat pha eipeh hin tin kati in, i Christian hinkho a kapohnatna ho, ka burden phetpi chu share kibol mai tahen ti hi kakigel lhun ahi in. Bible chang khat gasim u hite. Matthew bung 9 chang 13. Matthew chapter 9, verse 13. Keiman kithoina kangeh poi, kikhotona bou kangeh e, ti hi ipi kiseina hi gakihil un. Ijeh inem itile, keima michonphate kouva hung kahipoi. Lunghei dia michonsete kouva hung joh kahi bouve, ati. Pathen thutheng isim lhahnauva kona chun Pathen in phatthei eiboh hen lang, chomcha taona mang u hite. Pakai Pathen hatchungnung, kahinnau le kadamnau, kabel u hingjing Pathen. Nachapa Jesu Christa vannoi leiset a neihin solpeh uva, ama lhatna thisan jal a nachate hina vangphatna neipeh jal uva, lhagao a hinna kanei go hilouva, tahsa a jenga jong hitia hi ama lhatdamna thisan jal a changkanna kanei uva, hitobanga Imphal khopi sung jenga jong ahoubung ahoubunga kaum uva, houin hoitah tah ho jong kakisahdoh uva, nangma nikho theng nia jong hitia hi nahouin thenga hung kaikhom kahi ho hi kangaito le, nalungsetna jal a kamu ahi ti kaheuvin, hitobanga vangphatna neipeh jeh uvin namin loupi kathangvah u ahi. Tujingkah jong hin nahouin theng kahin jot khom uva, nangma vahchoina la ngei tahtah ho jong kangailhah uva, kasah khom uva, hiche chung chon chun nangma thuthenga kona jong kihoulimna ding phat, kihoulimna ding phat kanei kit nauva hin, Pakai, nangma kalah uva speaker a hung pangin lang, lhinglou tah hijongleng, nangman manging kate nati ahile, kalhahsamna tah ho jong naman thei ahi ti kahet jal in, nangma hatna songa dinga kahi in, nangman neihung dinpi in lang, ahithei a pha nasah ahi ahile, tujingkah kakihoulimna hi mi phabep khat ding beh in, lhagao lama machalna hithei teina dingin, nangma kalah uva hung kikum in lang, na Lhagao Theng thilbol theina chu hung sulang in tia thangvah toh thua, ka Pakai u Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Kasopite ho, i umnau vannoi hi iven ahile, akum akum in aboi jep, aboi jep, aboi jep in. Tukum February 14, kei sanga nahesa cheh u ahin. Hiche chun ipi thu um am? Jammu and Kashmir gam a, Pulwama kiti mun a, CRP convoy attack kibol a, gollhang 44 athi chu. Gollhang 44 in thina toh chu India pumpi a dinga shocking news ahin. Vangset um akisa lheh jengin. Agal a gal, gal kiti hi um jing jeng ahin. Hiche chung chon chun, eiho Manipur a dinga adeh a, eiho a dingin 1993 a pat a 1997, Naga gal jeh in ana boi un. Hiche chung kichai chai le, eiho le eiho ihung boi kit uvin. Koimacha tha louvin, eiho le eiho ihung kithat kit un. Ahin hiche ho gal ho chu aban ban in aphat che dan dungjuiyin ahung kichai ta ngei in. Tu hapta sung jeng a jong chun Manipur chu iti boi tauvem? April 24 ni chun, 28 ni chun, huipi ching pei in, Maphou dam a motor boat na kitol ho alehkhup in mi thum athi thu chu kei sanga nahet cheh u ahin. Keima tah jong hiche Maphou dam a kong kitol a chu kaga pan kha ansa ahin, adinmun ding dan, aum dan ding chu kaga ngaito le kahethei in. Molsang tah hi kitinga, hijeh chu, hiche Chadong kiti ho jong chu, Thoubal lui panga ana cheng ho chu, akho jong, alou ho jong, ahouin u jong, twi noi hi ahitan, atwi chu athuh, athuh ahin. Hiche chu tua hi tourist center tabang, miho vetnomna mun khat ahitai. Hichea chu kakitol nom jeh a kakitol uva hitabang tohse chu atoh u ahin. Along ho jong chu amudoh tauvin, langkhat na nauva aumin. Vannoi leiset iboina u kasei thu ahin. Ahin Christian ho dingin, tahsan chate dingin, gal vang hi akichai pet aumpon. Abei pet aumpon. Gal chu um jing jeng, eima chang hinkhoa jong, ahoubung dinga jong, gal kichai pet aumpon. Ipi gal ham, khovah le muthim kikah a gal, chonphat le chonset kikah a gal, chule hinna le thina kikah a gal, gal kisatna. Hiche hi koi chu ho chunga um ham, koi ho lah a um ham, eiho chunga, eiho lah a um ahi ti iheuvin. Avetsahna khat in, bonat um kasah khat chu, tuchung MP election, kum dang dang a sangin, tukum chu iboi dehset un. Koi chu khovah langa panga, koi chu khojin langa pang ham, ihet cheh u ahi. Koi chu Jesu langa panga, koi chu Lucifer langa panga ham, ihet cheh u ahi. Ilamkai hovin ahin tosot u, pe ding atiu chu, Christian ho suhmang gu ho ahi tiu ihe. Anisea Christian ho, eiho, Manipur a vang ahipon, gamdanga Christian ho attack kibol jing, pastor ho attack kibol jing, jingkah kaikhom ho attack kibol jing, hiti ho jong chu iheuvin. Ahin ilamkai hovin amaho chu tosot ahung got nauva chun, tahsan chate dinga, tahsan chu idinpi uvem, lamkai ho thu a inun uvem? Lamkai ho seisei chu nel ngam louva, mi ijat hin Christian douna a vote chu ilah uvem, mi ijat hi itahsan nau chu dinpi ium uvem? Chu kaga ngaito ahile, Pakai Jesu Christa Pilat anga, Pilat thupitatna anga adinpehna, Pilat in gucha michom tolthat Barabbas kitipa hitoh, Barabbas kalhadoh peh ding ham, Jesu natipa kalhadoh peh ding ham ati ahile, mipin Barabbas, Barabbas, ale Jesu la tile, cross khen den in, cross khen den ati thusoh chu kaga geldoh jin. O, hiche chu ilah uva hung lhung ahitai ti hi kangaito dan ahin. Hiche pohnatna jal a WhatsApp, KBC information jong WhatsApp a taona a dingin kaga khum in ahile, Reverend Pu, politics a, politics thu hilai hung polut hih in eiti kit un. O, taona man thei lou na ha ong katin. Kalimsah kit tapon. Ahin kasei nom pen chu, lamkai ho thusei nel ngam louva vote pe ho. Ngaito kit le, Believer Church a katoh laiya, Meitei nungah khat, missionary nungah khat, Thangjing lai ahouna uva gache a, Thangjing lai ahou tai, aga khulum tai ti kahet phat na, ken jong amanu chu kakou a, Ibema, nangin na in langa kile tan. Missionary natong dingin nalhing poi. Oja, pabung kibagine. Khurumudrabadi, horen aingonda akaiba thokadra haibagi kibagi khurumubani. Yare, yare. Ado nangdi nayumda hankhro, kati chu toh. Tu chunga hi ipi akikhen um ham? Kei le kei kaga kingaito thu ahin. Masang laiya Christian hung kipat til a, Christian ho suhmang tei go a, Rome sorkar adeh a, Domitian kitipa hin, ama Pathen kahi ti claim abol a, agam agam a, ama temple asah a, alim atun a, koi hijongle kagamsung mi, keima gamsung mi, citizen kahi ti ho chun, kalim hi Pathen ahi tia akhulum ding u ahi ti order ahi. A order chu hetthem theina dinga, anit lou chu hetthem theina dinga, a temple a chun thempu akoi in, ama lim hung khurum ho chu akhurum nai ti certificate apen. Hiche certificate neilou ho chu lengpa deilou, lenggam dou ho a ana san u ahin. Christian hon la chuta chu milim gahou jeng chu, gakhurum jeng chu anom pouvin ahile, nasatah a chunga bol genthei um ahi ti chu church history sim hon ihet cheh u ahin. Hiche chu toh tu chunga idinmun hi ipi kikhel ahitam? Election um seh le All Manipur Christian Organization in nakiboipi pen chu adeh in hou lamkai ho vang election um teng jongle koimacha party support lou ding ahi. Congress ahung a jongle nei taopeh, nei ti taopeh ding. Communist ho ahung uva jongle taopeh ding, NPP hung jongle taopeh ding, BJP hung jongle taopeh ding. Ahin eima lunggil a chu ipeh nom khat vang chu priest khat hina, pastor khat hina chu kikoi ding. Ahivang a la lhangphong a chu mipi a hi, mipi lah a hi pastor hon vang an hiche langa kai kahi ti seilou ding ti hi kahung dinpi uva ahin. Keima tah in hiche chu kasei jin. Hiche dungjui chun seithei kisei in lekha jong kahom uvin. Christian hon vote joh pou te, vote cha pou te, thudih in vote lhau hite, Pathen a taona toh thoh in, chule polling station jouse a chun pastor ho che masa uvin lang taona mang masa uvin ti hi kathuvai lhah dan u chu ahin. Hiche chungchon chun press conference jong April tarik 5 ni chun Imphal a Press Club ma press conference kana bol un, Christian hon thudih dinpi uhitin, mi hi ama ama vote kilhahsah utin, namphu a vote lhahsah kiti ho bol pou te, communal line a koimacha vote pe pou te, ami chu ve uhitin lamkai thei ding ho chu taona toh thon vote pui uvite ti hi kana dinpi uva ahin, tarik 6 ni a ajing a Churachandpur a, Churachandpur Press Club ma press conference kanei kit un. Hichea chun Christian jeng ahiuva chun pressman ho jong tamtah ahung un. Hichea kisei pen chu Christian ihiuvin, eihon thudih dinpi lou le thudih dinpi ding aumpoi. Mi ho hi ama ama vote lhahsah ding ahi. Ahin, tuhin India sunga hin a party koima akidem pon, ahivangin la party khat hi ahung kai poupou le Christian ho suhgenthei ding ti hi lhangphong tah a asei u ahitan. Hiche vang ihetthem u angaiye ti hin kabepa Reverend Doctor Hongam in vang an, amahon jong lhangphong a Christian ho suhmang na agot u ahitan, aphon u ahitan, eihon jong lhangphong a amaho hi ilan u angaitai. Chule Reverend Chungthang in jong, ahipoi, Christian ho dinga thudih idinpi uva, i Christian hinkho hi ache jing theina dinga, ihou hi phatah a kihou theina diuva lungngaito a vote ipeh u angaitai ti ho chu kasei cheh un. Ahile chua hin keiman kasei jouva chun pressman ho lah a khat chun, pastor hon hitia nahung bol hi aphan ahinla, election teng le mi khat na dinga, hadina dinga, mi khat dinga vote tat ji chu pastor ho nahiuve eitin. Pastor ho tahtah nakhoh uve eitin. Koi chu seinam vang kahetapon. Hiche chu idinmun ahin. Ahin hichea keiman kasei chu, thingnoi mi hon la hiche napeh ding eitiuvin, nanghon la hiche nasei kit un, ipi thu hitam? Chua keiman kadonbutna chu, David lengpa chun mi ji akichupi in, achu alahpeh go ahipon. Ajipa jong chu atha kit nalai ahi. Hiche chu David in agache a agasei chu, David achuti chon chu Nathan in agache a, nachondan adihpoi agati chu thilbai ahipoi. Ahivangin la Pathen in angansei dungjuiya chetah a che a, tekah thu asei a, nang nahi tia David chu agaseipeh ahin. Nathan chun hitobang courage chu neiyin, David chu gasosal hile, David chun lungheina ding phat anei nadem? Hiche dinga chu pastor ho hi ngansena kichang ahi. Ngansena ichan nau dungjuiya pastor hon hangtah a Christa thupha hi, Christian principle hi idinpi u angaiye ti ahin. Tichun kana phongin, kei sangin hejo cheh u hitin. March 19 ni chun Karnataka a Hindu fanatic hon pastor khat a in a abulu uva, avoh a ajep u chu. Kei sanga het cheh u kagingchan, tam seipong katin. Ahapta kit 22nd ni a chun Assistant Pastor pa Suresh jong, chuta chu avoh ajep kit nung thu ihe uve. West Bengal langa tribal Christian ho, adeh a Bardhaman district a Christian ho outcast a koidoh ho thu jong chu ihet cheh u ahin. Nangho Christian hon Sunday nia nakaikhom uva Pathen nahou hi phallou ahi tia anaseipeh u ahi. Hiche chungchon chun Hindu Mahasabha ten, adeh in Sati Deva Thakur in ipi asei em? Christian ho le Muslim ho hi apung cheh, apung cheh jeng tauvin. Hiche eiho hin Hindu ho a dingin threatening force ahitauve. Hiche Hindu Mahasabha lamkai ho hin April 27 nia chu ipi asei uvem? Muslim ho le Christian ho hi apun bebe, apun bebe louna diuvin sterilization bol angaitai. A population control angaitai, ti gei asei uvin. Hiche chungchon chun Christian ho houin jouse ahin Hindu god and goddess murti itun u angaitai. Muslim ho mosque a Hindu te god and goddess murti itun u angaitai, ti geiyin tohgon anei un. Christmas, Good Governance Day hisah ding, Good Friday chuti ladoh ding, houbung income offering idon u, hopsom kidong ho, kipe ho jeng jong hi government in control ding. Chule, adeh a, 2021 December 31 khu Christian ho dinga, Muslim ho dinga the last date. Hiche jou chule, India gam a hi Hindu tilou umtalou ding, suhmang hel ding, ti asei jong chu kei sangin nahet cheh u ahin. Iga ngaito ahile, hiche seh seh chu ahipon. India chu pao khat hiding, hou khat hiding, nam khat hiding, ti ahi ti, democracy ladoh ding, ti ho hi ahin. In amko in campaign kachenau kasei pen u chu, democracy idinpi uva angaiye, secularism idinpi uva angaiye, Pathen ihou u hi ideidei ihou theina diu chu idinpi uva angaiye ti hi ahin. Ahinla, hitobanga Christian suhmang thah ding go ho chu mi tamtah in idinpi u hi kaga ngaito na hile, thingphung phuhlhu khu heicha na phuhlhu ahin. Heicha a kona thing kiphuhlhu ahin. Heicha athi chang keuseh khun thing chu aphuhlhu thei pon. Heicha chang khun thing khu aphuhlhu theina dinga thing mama apan kit angaiyin. Aheicha ga chu thing apan lou ahile, heichang in thing chu aphuhlhu ding ham? Hitobanga chu Christian suhmangna dinga hi Christian ho mama hin pan ilah u hitam ti hi kangaidan chu ahin. Igamsung uva i Christian hidan mong mong u, haosa hon jong khosunga school chu deina, ahivanga chapang lekha thepna dinga hilou, sum muna dinga. Pathen in eipeh u gam ho, kani lei bolna, ganja lei bolna kinei. Phat chomkhat joule tua kani kibolna, lei ho khu kani kituna, lei ho khu hung cha a, hung gom a, imacha tuna theilou, Muchi tuna theilou hung hi ding ti ho jong chu, ihet nom, ihet lou ham. Chule Christian a dinga hiche thilpha ahipoi ti jong chu, ihet nom, ihet lou ham. Haosa hon job card geiya control abol u. Haosa ho, Pathen in eipeh u zalenna adih langa kimang talou, haosa ho keuseh hilou. Eiho jong, i government natoh jong dih talou. Ikiveinau jong dih thei talou. Ikimanchahnau jong dih thei talou. Khatvei kasei tan. Old Lambulane, New Lambulane, iveng sung uva hin, ka inkote, gollhang chapang khat athin. Ale, ama thi um a chun, athei thei chu ikikhom uvin. Ale, hiche hin, ama chu anu langa kon ham, Saikul langa kona pasal khat ahungin, thina chun houlimna aneiyin, lhamonna thu aseiyin, Pathen a kingap ding ahi, maicham sem jing ding ahi, ti hi ahoulimin, ahin kei hi ahung masa ding dol tah chu kahin, aphat chan kahung thei tapon, kahung theilouna chu kani leiya kakon jeh ahi ati kit in. Maicham sem ding thu seiya, lhamonna thu seiya, kani leiya kon jeh a hung phatna hung theilou. Hiche pa vang khu akimu petpet na kihoulimpi lou le dih thei taponte katin. Apalang a khu kadingin ahung pot chu kangah in. Kate, o, chibai ing kate. Kani lei bol toh maicham semna tho jeng ahi o, kati. Ipi kisei dia aphat che dungjui ahi. Hiche pi chu idinmun ahi, kasopite ho. Tuchung Good Friday, Easter Sunday a chun, kho khat hin, a Good Friday, Easter a chu mang louva, nupa camp a man u. Hiche ni dinga hin, thupi sei dingin eikou. Akho chu kahet khah lou hel, amin jong kajah khah lou, che jong kache khah lou ne. In 30 tabang ahi. Kahet khah louna hijeh chun, eipui dingin, ahet deacon pa toh, houbung secretary pa chu ahung un. Kanu toh, ken gari katol in kache. Lampia kakihoulimna uva, houbung deacon pan asei chu, keiho hi vaicha genthei jeng kahiuvin. Che koubur jouva na kagasah nauva, na lam kasah nauva, hiche chu kajoh uva cha chu kivah kahiuvin. Ahao jong khatcha kaumpouvin. Neh kihol thu jeng kahiuve, ati. O. Chuta chu kitah tah a neh nahol lou le apha e, kati. Ahile kalhun uva chun, houbung hon guest house anei nauvin, ahivang le camper hon gehna anei un, keiu chu houin toh kinai dom khat, in hoi thim khat a chun eigeisah un. Ahile, eijen le va pang, nungah khat chu ahoulim in ahile, kakho uva, kasum holna pen u chu kani lei ahung tidoh ta. Ahoubung lamkai pan la, ita from hand to mouth na kivah kahiuve ati. Ahile anungah nun la, adih jouse chu hung seidoh kit ta. Hiche ho chu khangthah ho chun apohnat uva. Nupa camp hi khangthah ho gonna, gon jal a nupa camp chu abol uva. Chule nungah gollhang jouse chu neh le chah bol a kisa lal uva. Nupi naosen nei ho jong chu nungah ho chu naosen chu adon uva. Avah ding phat le, avah phat ahi hile, apohlutna anu vahsah uva, pohdoh kit u. Tabang tah chu pan alah u ahin. Ivet na le kipa chu um lheh jengin. Ahile hiche hin, nungah nun aseina a kona themkhat kahet tah jeh chun ken jong kasei in ahi. Gollhang khat in question eibol in. He pa, kani lei bol ho khun, hop som hung peh khu lah thei ham lah mo ham? Kani lei bol a kona sum kimu, kani lou kona kona sum kimu, hop som hung kipe lah thei ham? Hichea kageldoh khat chu, silai mama, anoi lang ikai lai uva, KBC pastor khat in houlimna nei a, kakho uva chun, kumseh le hop sompi tamtam chu prize kakipeuvin. Ahinla hiche prize chu, kani lei bol ho chu, mi sum jong tam mu ahiuvin, kani lei bol ho bouvin prize amuvin. Keihon vang prize kamu jou pouve ti chu kaga geldoh in. Ahile chun Pathen lekhabun ipi asei em? Pathen in adei chu ilungsung u, ihinkho u adei ahin. Kilhaina adei ahipoi. Ikeisei ahipoi. Hosea bung 6 chang 6 a hin ipi asei em? Keiman kilhaina thilto sangin ngailutna kadei joi. First Samuel bung 15 chang 22. Pakai thusei ngai ding hi kilhaina sanga phajo ahi. Ajou a isim lhah u. Matthew bung 9 chang 13. Keiman kithoina kangeh poi, kikhotona bou kangeh ahi. Sumto hat vanga Pathen chu amalsomna avangbohna chu choh igot u ham? Hichea chu Pathen lunglhaisah igot u ham? Pathen chu bribe bol igot u ham? Hitoh jong chu ngaito lou khoh kasa. Ihoubung sung uva hin, Christa a hinna nei le hinna neilou chu ikichoh hal un. Christa a hinna kanei tai ti ho jong hi, mi jouse kati pon, mi konkhat kima hi ipi ti kit uvem, spiritual pride. Hiche mi pengthah lou ho khu, tin, apengthah lou ho simmona, apengthah lou ho noisena, hitobang lhagao chu ichang kit un, apengthah jouse kati poi, mi pakhat uva. Samuel Colgate kiti pa hi Baptist minthang tah khat ahi. Ama member ahina houbung ahin, houbung in, houbung a dingin crusade bol ute tin, crusade abol un ahile, a crusade nu chu alolhing lheh jengin, ama houbung member hilouva crusade na hung jao jong chu tamtah umin, miho chun lungheina ahung nei un ahile, ahoubung member chu apung lheh jengin, a itia houin ana kai louva, hiche crusade na chu hung panga, pengthahna nei ho jong chun, hiche houin member chu hiden tauving kate tin apply abol un. Ahile hiche ho lah a chun, numei kijoh, noti joh, khat jong hin, ahung pengthah phat in, kei jong houbung membership hin nei pansah tauvin tin, apply ahung bol in ahile, deacon ho chu akinel boi ta. La ding tiloi, la lou ding tiloi. Deacon kong khat in ipi sei uvem? Amaho loipi houbung member a eipansah u le, i houbung u minset lo lou ding ham, ti ahi kit ta. Ahile chun, Samuel Colgate kipa thipbeh a um in, sei sei ding nasei jou phat na chun, ahung dingdoh in, sopite ho, crusade bolna dinga taona iman u chu imang khel tauve. I crusade nu alolhinna dinga taona iman pet uva chun, Pathen Lhagao Theng in numei kijoh ho vang hin khoi kha hih in, amaho chunga vang na hin tong hih in, ana ti leu hen, hitobanga boina umlou ding ahi, ati le, chachan ahung kihedoh. O, hitobang pi chu lunggel inei u adih poi ti hi ahung kihedoh ta. Mihem hina khatvei khatvei le, i lunggel bou hi dih hitam ti hi igel kom jong um in, gasei be jep leng. Kache lena a, Guwahati Airport khu kaboi jingna khat ahin. Boina khat toh tei, toh tei jin ka um in. Adang vang sei pong katin, incident ni in sei le. Samuel koma, kachapa koma, tukum chu January a chun kanu toh kache lhon. Kache lou vang ahin, direct lenna umlou jeh in, Guwahati a khun connecting flight man angai in. Ahile, hiche airport na hi, Imphal airport na hi, eichesah ta. Ahile, Guwahati airport na chu check abol thah kit uva ahile, Kanu vin nga gop ipi ma po chu objection hung um ta. Ale, airport a khu, checking a khu, security check a khu, jacket hung kikoi ji ahin. Ka jacket, chule asakha va chabi lom jong kakoi. Hiche chu kakoi, ladoh talou, kanu a kaboipi kah a chu. Ale lena sunga kalut nu kahung tou le, ka jacket chu kahung hedoh. Hei, ka jacket kadalha ta, o, security check na a kati. Ale kadingdoh in, hei, ka jacket kahai tai, kati le, lena sunga chu. Hostess adang dang ho chun, napot thei lou de. Kapot lou va kho hi, ka jacket um den tai. Achule napot na hile, next flight na hung tan. A next flight umlou a, iti kahung da ham. Tichun kading sal tan ale. Alamkai pa chun, natouna gatouvin te, katou lou de. Ka jacket umlou a chu, asunga jong chu chabi um ahi. Iti chu kadalha de ham. Akisol un, kamu pouve te. Mu lou kho ahi. Chu chu beiya kapot, kache thei lou de kati le. Ale, atehse va kia chu, aloi e helou ham. Mi akisol un, agahol un le, ka jacket chu hung choi un. Kipa um tah in. Oh, thank you, thank you, kati. Hiche masanga chu, alamkai pa, captain pa chun, "You break the law," eitin. "I'm not breaking the law, you are breaking the law." Ta kakisen kit e. Ahi chu. Bombay lang che ding ho chu lenna kona lenna lutsah u, keiho chu cholna lutna lang a ilutsah u chu. Ibola Imphal airport a ithei tai kiti chu nang hilai a ithei poi nati ham ta. Kaga kitom mai. Hijongle na a chang chang a chu ka jacket chu kakimu kit tan apha tan. Kahung kit lang uva. Tengban ding khao, plastic khao hi kadei. Kachon kasem le. Bagdogra a chu ima seilou. Guwahati a chu hiche napoh thei lou de ti kit tauvin. As, kalunghan dan chu. Bagdogra a kija nom a hilai najah dau. Nadei ham. Hiche khao chu ijat pentah man ham. Nadei le kilah tang. Ahivanga, kapeh lou pi chu ong, you are looting from me. Ale, a security pa chu, "Yeah, you better come and talk to our leader," ati. Alamkai pa koma eipui ane le. Alamkai pa ma chu nasei mama sei kit ta. Napoh thei lou da ta. Kalung ahangin. Bagdogra airport na hung kija nom, nangman hilai najah da, do you like it? You can take it. But I'm not giving you. You are looting from me, kati kit le. Eipe deh tapon. Kalunghang behseh in ka phone kapan in. Boinu loipa koma, Thanglen koma. Hitia hin khao khat kapoh le eija da tauve kati. Ale hiche Guwahati airport na security a, aupa pen chu eimi hi di dan ahin. Kaminlun Haokip. Chomkhat jouvin lenna lut dingin queue kadinna chu, alamkai pa, kakinel sangpi pa chu, ama chu hungin, khao chu hung choi in, hiu kilah atan, Haokip min gape tan eiti e. Nakipah ta amate. Why should I be happy? I'm getting my own, kati kit nalai. Ale, vainung a, asei mi houlim ho kangai a, ahile hitabang khao chu poh phal lou ahi kiti chu. Hichu en kihelou, kana chuti hakat vanga chu. Adihlou a hakat kana hi kit nahi. Nai tu, tu le, idihlou lam jong kihelou va, hakat tah a kipan jong um ji hi. Houbung sung jeng a jong. Hakat tah a ipanna hi. Pathen a dinga dih ding hinam, dihlou hinam. Pathen in, "Yes, my son. Yes, my daughter. Go ahead," eiti ding hinam. Ahilouleh kei ipi hi Pathen deilou lama kana hakat kha am ti jong hi kingaito lou kho kasan, sopite ho. Hia chun, i Christian dinmun hi jong hi, i houbung sung jeng u jong hi, tahsan chate kiloikhomna houin hinam. Ahilouleh, Satan dei banga kimangcha ho, Satan solchah ho kiloikhomna ham. Hiti geiya hi ngaito lou kho kasan. Ajeh chu. Jani masa jingkah chun. Jingkah walking dingin hitin kache phei in ahile. Eiho mi, upa khat in, Pastor pu khongai te ti tu. Iga kihou ni um e ti. Ipi hitam. Houin ikaikhom vang uva khu. Hilai Meitei maiba koma khu. Jingkah seh le, nilhah seh le. Hunga hung kivetsah a. Jantra kibu loi. Aki-otho loi. Hilai kitho loi. Houin jong kaitho. Vahchoi la jong satho. Che Meitei maiba koma ga kiche, ga kithoi. itam lheh tauve, ipi ilo ding ham. Eiho lah a mi ijat imu kahepoi o. Hiche chu ikimanchah nau ahin. Tuchung kaga che nau. Akhomi nu jong chu. Ajeh chun kaga sei lou hile kilom in. Akhomi nu jong chu kho kidang khat ahin. Thongkholui ahi. Ahet ding ken pau chun, "Oi pu, kakhomi nu nahet thei lou ahile keima, kei min hi Thongkholen ahin. Hiche chun hei jeng o," eiti. Hiche chun kalhunna teu chapang khat chu. Avah lele thei. Dai thei ahita. Hiche chapang khat chu. Jantra kihonsah kit un, anu le apa te. Christian kahi tia hovin kaiya, jantra kibu, jantra kiho itam lheh jeng un. Hiche jantra khu, Meitei ho lah a na katoh laiya, kasuhmang pen, kalah peh pen, meiya kaha tamgo pen chu jantra ahi. Doi thu ahi, asunga khu. Hiche chu Christian hon, hilanga apai loi in akipai vanga, akilah loi in akilah kit tauve ti hi, kaga mu na hile. Ihovin kaikhom nau jong hi, lhatdam changte, mitheng ho kiloikhomna ham, ahilouleh Satan, deilam bol ho kiloikhomna ham, ti hi, ngaito lou khoh tai, ti hi, kangaidan ahi. Hovin sung itoukhom nauva, HIV positive khat ga toukhom chu, ining ase thim. Ngai um behseh lou. Ahivanga la, election lai le vote joh joh jeng ho, vote cho cho jeng ho, booth capture bol ho, kani lei bol ho, amaho chu la kidem lou. Hitobang idinmun ahi. Hichun kasopite ho, Christian galsat ihinau hi, igal u hi ipi ham? Idou pen u chu ipi ham? Ikidoupi pen u Satan thunoiya, Satan dei banga kiman jing hi, agaldoute chu ihiu hinam? Ga kingaito lou hen ti hi deium kasa. Hovin, houbung, lhatdam chate, Christian te kiloikhomna ham? Houbung, Christian ho, galsat Christian ho, igalsat u chu hoilaiya isat u ham? Houbung sunga ikiningsuh uva, party ikikhen uva, kei thumong hile ti ahi, ikinelkal nau, hiche hi Christian galsat u hi ham? Ti hi ngaito lou khoh kasan. Hia chun Pakai a dinga, dettah a dinga, thudih dinpi a. Kei vang katahsan na kathipi ding hi ti ngam a mi ijat imu uvem? Ahilouleh Christa dinga dina, Pathen thu dinpi ding jachat mi ijat imu uvem? Houbung la 127 a hitin kisei. Leiset mihem maivei a, Pathen mina jachatpa, galsat pet na kisel chun kanungjui da hen. Apa le asopi dalha a, thal le hem lah noh ngampa, thi le man kicha loupan, kanung hin jui hen. Hiche hi idinmun u hinam? Konute galsat dingin, theu hite Satan loi chu, theu hite dana gam chu, chonset pailhau te. Hiche hi idinmun u hinam? Ahilou ahile hiche la hi isah ngam diu hinam? Ti hi kingaito lou khoh kasa. Hia chu share bol in, bol tho tang kati, katin kasopite ho. Christian kiti chu sepai toh ikitekah a. Sepai toh ikitekah a Christian. Ikidoupiu chu ipi ham, tahsa phe le thisan a ahipoi. Van muna lhagao gil ho toh kidou ihiuve ti Paul in jong Ephesi koma phatah a ana sei ahitan. Imelmau ihet u hinam? Ahilou imelmau thunoiya chu ikimanchah uva, Satan na chu itoh toh jeng u ham? Ikidoupiu ihet u hinam ti hi ngaito u hitin. Kei hi tahsan a kaum hinam, Pathen dei banga kakiman hinam? Ka Pakai Jesu chun, "Well done, my son, well done, my daughter," eiti mi kahi hinam? Ahilou ahile, "I'm sorry," eiti ding mi kahi ham ti kingaito u te tia kihoulimnau chan chu hen lang, Pathen in phatthei boh tahen.